A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu ahwalis sa'ilin. Kana Bishri rahimahullahu yaqul, "Al-fuqara'u thalathatun. Faqirun la yas'alu, wa in u'tiya la ya'khudhu. Fahadha ma'ar rauhaniyyin fi 'illiyyin. Wa faqirun la yas'alu, wa in u'tiya akhadha. Fahadha ma'al muqarrabina fi jannatil firdaus. Wa faqirun yas'alu 'indal hajah. Fahadha ma'as sadiqin min ashabil yamin." Fa idzan ittafaqa kulluhum 'ala dzammis su'al wa 'ala annahu ma'al faqah yahuttul martabah wad darajah. Qala Syaqiq Al-Balkhi li Ibrahim bin Adham hina qaduma alaihi min Khurasan, "Kaifa taraktal fuqara'a min ashabik?" Qala, "Taraktuhum in u'tu syakaru wa in muni'u sabaru." Wa dhanna annahu lamma wasafahum bitarkis su'al qad asna alaihi ghayata sana. Faqala Syaqiq, "Hakadha taraktu kilaba Balkh indana." Faqala Ibrahim, "Fa kaifal fuqara indaka ya Aba Ishaq?" Faqala, "Al fuqara'u indana in muni'u syakaru wa in u'tu atharu." Faqabbala ra'sah wa qala, "Saddaqta ya ustaz." Fa idzan darajatu arbabil ahwal fir ridha was sabar was syukri was su'al kasirah. Fala budda li saliki tariqil akhirah min ma'rifatiha wa ma'rifati inqisamiha wa ikhtilafi darajatiha. Fa innahu idza lam ya'lam lam yaqdur 'ala raqi min hadidiha ila qilaiha wa min asfali safilin ila a'la 'illiyyin. Wa qad khuliqal insanu fi ahsani taqwim, tsumma radda ila asfali safilin, tsumma umira ay yataraqqa ila a'la 'illiyyin. Wa man lam yumayyiz baina sufli wal ulwi la yaqdiru 'ala raqi qat'an, wa innama syakku fi man arafa dzalika fa innahu rubbama la yaqdiru 'alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu ahwalis sa'ilin. Ini penjelasan segala keadaan orang yang meminta-minta. Ahwal ureuëng meulakée. Padum macam na ahwal ureuëng meulakée-lakée. Kana Bishri rahimahullah yaqul. Imam Bishri peugah, "Al-fuqara salasatun." Fuqara itu ada tiga. Fuqara nyoe na lhée macam, ureuëng fakir nyoe na lhée boh macam. Na nyang model faqirun la yas'alu wa in u'tiya la ya'khudh. Fakir yang tidak meminta ia, dan jika diberikan akan ia, niscaya tidak mengambil ia. Na model fakir, geumeulakée han dan meunyoe ijok han geucok. Lakée sit ka hana. Man meunyoe na ureuëng jok hana tanpa geulakée, nyan ata-ata ureuëng jok nyan han geucok. Fahadza ma'ar rauhaniyyin fi 'illiyyin. Maka bermula ini fakir itu bersama rauhaniyyin di dalam surga 'illiyyin. Ini adalah ureuëng-ureuëng pilihan yang bersama rauhaniyyin singoh uroe akhirat di dalam surga 'illiyyin. Wa faqirun la yas'alu. Yang kedua, na ureuëng fakir nyang imeulakée han. Tapi, wa in u'tiya akhadha, dan jika diberikan akan ia, niscaya mengambil ia. Geujak lakée-lakée han, tapi meunyoe ijok, Hai geucok. Fahadza ma'al muqarrabin fi jannatil firdaus. Maka bermula ini itu bersama muqarrabin di dalam surga Jannatil Firdaus. Nyan ureuëng fakir nyang model nyan, nyan ma'al muqarrabin di dalam surga Jannatil Firdaus. Nyang keulhèe, wa faqirun yas'alu 'indal hajah. Fakir yang meminta ia ketika butuh. Fahadza ma'as sadiqin min ashabil yamin. Maka ini fakir itu bersama sadiqin daripada ashabil yamin. Ha, jadi lhèe macam. Na nyang geulakèe han, meunyoe ijok pih hana geucok. Na nyang geulakèe han, hai tapi meunyoe ijok geucok. Na nyang keulhèe watèe hajat geumeulakèe. Nyan man lhèe boh nyan jroh, tetapi derajat jih berbeda. Derajat fukara yang pertama lebih tinggi daripada yang kedua. Derajat yang kedua lebih tinggi daripada yang keulhèe. Tapi nilikot bak nyan, fa idzan ittafaqa kulluhum ala dzammis su'al. Maka ketika itu, sepakatlah seluruh mereka itu di ateueh tercela meminta-minta. Ha, keluar daripada lhèe macam pembahagian bunoe, na hal yang disepakati. Peue hal yang disepakati? Bahwa meminta-minta adalah perkara yang tercela. Wa ala annahu ma'al faqah yahuttul martabah wad darajah. Dan sepakat di ateueh bahwa sungguhnya meulakèe ma'al faqah, beserta faqah, beserta fakir, beserta miskin, yahuttul martabah, itu merendahkan ia akan martabat dan derajat. Sepakat pula bahwa meulakèe dalam kondisi memang butuh, itu pun, ha, menurunkan derajat dan martabat. Meulakèe hana gèt. Nyang keudua, meunyoe bit cit meuhajat, dibolehkan meulakèe, tetapi meulakèe dalam kondisi tanyoe meuhajat pun nyan dapat merendahkan martabat dan derajat uroe akhirat. Ha. Qala Syaqiq Al-Balkhi li Ibrahim bin Adham, hina qaduma alaihi min Khurasan. Berkatalah Syaqiq Al-Balkhi bagi Ibrahim bin Adham, ketika datang, ianya Ibrahim bin Adham di ateuehnya Syaqiq min Khurasan, daripada Khurasan. Syaqiq Al-Balkhi. Syaqiq Al-Balkhi, Syaqiq nyan nan geuh. Balkhi nyan nisbah kepada Balakh. Balkh. Nyan inoe ikheun Balkh. Jadi Balkh nyan adalah kota di daerah Afghanistan. Kota Balkh. Jadi karena Syaqiq nyoe ureuëng Balkh, maka masyhur gobnyan dengan panggilan Syaqiq Al-Balkhi. Jadi Syaqiq Al-Balkhi nyoe pernah geukheun bak Ibrahim bin Adham, watée troh Ibrahim bin Adham dari Khurasan keunan bak gobnyan. Peue geukheun lé Syaqiq? "Kaifa taraktal fuqara min ashabik?" Bagaimana engkau tinggalkan akan segala fuqara daripada segala sahabat-sahabatmu? Geutanyong lé Syaqiq Balkhi bak Ibrahim bin Adham. "Hai Ibrahim bin Adham, kiban kondisi para fuqara nyang neutinggalkan idéh di daerah droeneuh? Seperti ngon droeneuh, sahabat-sahabat droeneuh, kiban kondisi ureuëng-ureuëng fakir idéh?" Qala, berkata ianya, Ibrahim bin Adham, "Taraktuhum in u'tu syakaru, wa in muni'u sabaru." Aku tinggalkan mereka, jika diberikan akan mereka, niscaya bersyukurlah mereka, Wa in muni'u sabaru, dan jika ditegahkan akan mereka, niscaya sabarlah mereka. Oh, meunoe. Para fukara idéh gampông lôn, nyan ureuëng nyan meunoe. Meuseu na ureuëng bi, geusyukur. Na ureuëng bi, alhamdulillah. Tapi meunyoe hana ureuëng bi, wa in muni'u, ha, sabaru. Hana gak peurhom droe geuh, hana ureuëng bi ka geuh hana. Geuiem droe geuh. Nyoe na ureuëng bi geusyukur, hana ureuëng bi geuiem droe geuh, geusaba. Wa dhanna annahu lamma wasafahum bitarkis su'al qad asna alaihi ghayatas sana. Dan menyangka ianya Ibrahim bahwa sungguhnya Syakik, manakala mewasaf ianya Ibrahim akan mereka fukara dengan tinggai meulakée, sungguh memuji ianya Syakik di ateuehnya Ibrahim ghayatas sana, akan seuhabéh-habéh pujoe. Jadi, kok pede geuh Ibrahim bin Adham bak geujaweueb bak Syakik. Geusangka lé Ibrahim bin Adham, watée geupeugah para fukara i gampông geuh nyan meunan, "Oh, fukara gampông lôn, alhamdulillah, bérée-bérée that. Hai, meunyoe na ureuëng bi geusyukur, hana ureuëng bi, hana karu pi geuiem droe geuh, geuseungab droe." Geukira lé Ibrahim bin Adham, nyoe berarti hayeue that fukara gampông lôn, nyoe sangka ka geupujoe lé Syakik Balkhi. Karena leubeh senior Syakik Al-Balkhi. Nyoe sangka geupujoe lé Syakik Al-Balkhi. Geukira meunan lé Ibrahim bin Adham. Dudoe geujaweueb lé Syakik, faqala Syakik, geukheun lé Syakik, "Hakadha taraktu kilaba Balkh indana." Seperti ini aku tinggalkan anjing-anjing Balkhi di sisi kami. Hai, asèe gampông kamoe lagée nyan cit. Geukheun lé Syakik Balkhi. Geupike bunoe kan cukôp pede geuh Ibrahim bin Adham bak geujaweueb meunan. Ureuëng fakir di gampông kamoe deh. Meunyoe na ureuëng bi, geusyukur, alhamdulillah. Meunyoe hana ureuëng bi, hana meurhop pi. Geusaba keudroe geuh, teuh hana ureuëng jak bi. Nyang geumeulakée han, geupike lé Ibrahim Adham bak meuceukeut hana meulakée, nyan ka hebat that. Mang geujaweueb, "Hai, asèe gampông kamoe, nyan cit hana meulakée jih. Meunyoe na ureuëng bi, alhamdulillah. Meunyoe hana ureuëng bi, iduek keudroe lam sagoe." Qala Ibrahim, lalu berkatalah Ibrahim bin Adham. Mandua geutanyong balek lé Ibrahim bin Adham, "Fa kaifal fuqara indaka ya Aba Ishaq?" Bagaimana kondisi ureuëng-ureuëng fakir di sisi kamu, wahai Aba Ishaq? Man ureuëng-ureuëng fakir di daerah droeneuh, kiban ureuëng nyan? Kiban kondisi ureuëng nyan? Hai, faqala, geujaweueb lé Syakik, "Al fuqara indana," ureuëng-ureuëng fakir di sisi kamoe, "in muni'u syakaru." Jika ditegahkan akan mereka, niscaya bersyukur. Meunyoe hana ureuëng bi, geusyukur. Alhamdulillah, hana ureuëng bi. "Wa in u'tu atharu," dan jika diberikan akan mereka, niscaya isarlah mereka. Meuseu na ureuëng bi, meuseu hana ureuëng bi, geusyukur. Meuseu nyang teungoh peureulée hana ureuëng bi sapeue, hana tom na ureuëng meuseudeukah, hana tom na ureuëng jak intat barang kapeue. Nyan geusyukur, alhamdulillah geukheun. Pakon geukheun alhamdulillah? Karena meunyoe geuteurimong permintaan nyan, nyan menjadi rumit, salah-salah bisa merendahkan martabat dan derajat uroe akhirat. Sehingga alhamdulillah, hana tantangan. Sabab meunyoe ka jak intat, ka ijok, nyoe keu droeneuh Teungku, bak tatulak nyan saboh tantangan cit. Meunyoe salah-salah bak tateurimong bisa berbahaya. Man watée hana ureuëng jok ka hana tantangan. Sabab hana teuntée ék talawan nyan tantangan nafsu untuk itulak pemberian gob. Watée na ureuëng jok, ya tulak. Nyan meusoe-soe siat tulak-tulak nyan. Payah ju tatulak, han teusuet ju su teuh. Abah teuh mèt-mèt, tapi su han teubiet. Ha. Jadi, fukara gampông kamoe geupeugah lé Syakik Al-Balkhi, ureuëng nyan meunyoe hana soe bi, alhamdulillah geukheun. Man meunyoe na ureuëng bi, "Wa in u'tu," jika diberikan akan mereka, "atharu." Meunyoe tateukeudi pun na ureuëng jak jok, nyan geuisar. Geukheun, "Nyang paih Teungku bék keu lôn, na ureuëng pat sampéng lôn nyang leubeh peunteng, nyang leubeh peureulée keutimbang lôn. Hai lôn peureulée cit, tapi na ureuëng jih nyang leubeh peureulée." Geudahulukan ureuëng laén. Nyan meunan kondisi fukara di gampông Syakik Al-Balkhi. Faqabbala ra'sah, lalu mengecup ianya Ibrahim akan kepalanya Syakik Al-Balkhi, wa qala, dan berkata ia, "Sadaqta ya Ustaz, benarlah engkau, wahai Ustaz." Ha, dudoe, ha, geukeucup keupala ulée Syaqiq Al-Balkhi, geukheun, "Sadaqta ya Ustaz." Jadi, meunan tingkat perbedaan para fuqara. Ya. Jadi, memang, hai Ibrahim bin Adham rab kobong bacut, sabab bunoe pede geuh that. Cara-cara lôn ideh, walaupun ureuëng nyang fakir-fakir. Alhamdulillah, jroh-jroh that. Meuseu na ureuëng bi, geusyukur, hana ureuëng bi. Hai, geusaba keudroe geuh. Oh, meunan. Hai, asèe daerah lôn geukheun lé Syaqiq Al-Balkhi lagèe nyan cit. Man ureuëng fakir nyan sagoe droeneuh kiban, ureuëng fakir sagoe lôn, meunyoe hana ureuëng bi, nyan nyang keu alhamdulillah. Meunyoe na ureuëng bi, geuisar, geudahulukan ureuëng laén. Fa idzan, darajatu arbabil ahwal fir ridha was sabar was syukri was su'al katsirah. Maka ketika itu, bermula derajat arbabil ahwal, pemilik segala keadaan, fir ridha, di dalam keridaan, was sabar, dan pada sabar, was syukur, was su'al, itu banyak sekali. Ha, maka dari uraian-uraian nyang ka lheueh tabaca dari likot mandum, dapat tasimpulkan bahwa derajat para fuqara nyoe dalam perkara ridha, dalam perkara sabar, dalam perkara syukur, dalam perkara meminta, nyan derajat ureuëng nyan katsirah, banyak sekali. Le that meunyoe takeuneuk uraikan, jai that pembahagian tu. Miseu contoh, ureuëng fakir ridha terhadap kefakiran. Nyan tingkatan ridha fukara terhadap kefakirannya, nyan meutingkat-tingkat. Han saban ridha. Walaupun mandum ridha, tetapi kualitas ridha jih berbeda-beda. Meunan cit soal saba, nyan pun berbeda-beda. Halo, geusaba, geusaba cit, geusaba, geusaba, ngabah hana gam pép-pép. Nah, tapi ngon até meuasab gam pép-pép. Ngon lidah, hai geusaba, geupeutheun cit geusaba, hana gam lakée-lakée. Tapi lam até geuh meumet-met ibi, ha, dak cit beuibi bacut, dak cit beuibi bacut. Atau kadang cit beungéh, cit beungéh teuh meunyoe hana ibi. Hai teupeubi beu. Empat kuduk hana mi peutaba pih. Dak cit kai pura-pura peutaba, mantong ngon sang cit tajak tueng. Ya, bak takheun sang tajak tueng, sang teuh hana tueng. Hanjan, hanjan ipeutaba ka takeuneuk. Jadi, hai saba, saba cit, tetapi tingkatan jih, kualitas saba nyoe berbeda. Meunan cit bak syukur. Hai syukur, syukur cit. Cuman syukur nyoe berbeda-beda. Na nyang syukur watée hana ibi. Na nyang syukur watée ibi. Na ureuëng nyang watée na gob bi, syukur alhamdulillah. Hai meunyoe hana ureuëng bi, hana geusyukur, hai geuim droe geuh. Na seubahagian ureuëng, watée hana ureuëng bi, inan geuh geusyukur. Jadi beda-beda ureuëng. Nyang keupeuet, was-su'al, dalam meminta, bak nyang meulakée. Ha, meulakée nyan cit cukôp le macam, lagée bah likot. Na ureuëng dalam kondisi meuhajat geupeutheun han geumeulakée. Na ureuëng nyang geumeulakée, tapi geumeulakée jih hana geupeusareh. Na ureuëng nyang hanya geukeusankan hajat, teutapi hana geupeuteuntée ureuëng. Ikeu khalayak ramai, ikeu beberapa ureuëng, hana geutujukan ureuëng tertentu. Ha. Na nyang ladôm adak hana peureulée pih geumeulakée, geuh peureulée keubah keu singoh. Uroe nyoe ka na, tapi keu singoh galom malah tacok ju, hai, jeuet takeubah keu singoh, tapajoh keu singoh. Lalu na nyang meunan, jadi derajat jih macam-macam. Maka karena jai that ahwal nyoe, fala budda li saliki tariqil akhirah min ma'rifatiha. Maka tidak boleh tidak bagi penempuh jalan akhirat daripada mengenalnya. Tanyoe nyang berencana menempuh perjalanan udeb nyoe sebagai perjalanan menuju akhirat yang menyenangkan, maka perkara nyoe harus takeutahui secara jelas. Beutateuoh mandum. Toh nyang paleng ideal, toh nyang hana ideal. Wa ma'rifatin qisamiha, dan mengenal segala inqisamnya, mengenal segala pembahagian-pembahagiannya. Beutateuoh mandum. Ridha kepada kefakiran, kiban. Sabar menghadapi kefakiran, kiban. Padum macam na. Syukur lagée nyan cit, meminta-minta lagée nyan cit. Teuh nyang jeuet, teuh nyang han jeuet, teuh nyang gét, teuh nyang hana gét, teuh nyang paleng jroh, teuh nyang sangat hana jroh. Nyan inqisam jih, pembahagian jih nyan beutateu'ah mandum. Wakhtilafi darajatiha. Dan beutateu'ah lom ikhtilaf segala derajat-derajatnya inqisam. Masing-masing karakter, masing-masing model nyan na derajat tersendiri. Teuh nyang paleng tinggi derajat, teuh nyang paleng rendah derajat. Meunyoe meunoe kiban kira-kira, meunyoe meudeh kiban lôn kira-kira. Nyan ata nyan payah takeutahui mandum. Dan keutahui ata nyan, tateupeue ata nyan beutateupeue makrifah. Kiban teupeue makrifah? Teupeue makrifah nyoe teupeue alal haq. Jadi beutôi-beutôi tateupeue. Jadi beutôi-beutôi tapahami. Meunyoe meunoe kiban? Meunyoe meunoe tateu'ah laju. Meunyoe meunoe berarti lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, inoe idong tanyoe. Pada derajat nyoe idong tanyoe. Meunyoe meudeh kiban? Meudeh pun tateu'ah. Fa innahu idza lam ya'lam, lam yaqdur ala raqi min hadidiha ila qilaiha. Karena bahwa sungguhnya seseorang apabila tidak mengetahui ia, niscaya tidak mampu ia di atas naik daripada rendahnya kepada tingginya. Tanpa pengetahuan terkait dengan ata nyoe, tanpa pengetahuan yang memadai, hana mungkin tanyoe mampu naik daripada derajat rendah kepada derajat yang tinggi. Wa min asfali safilin ila a'la illiyin, dan daripada serendah-rendah orang yang rendah kepada yang paling tinggi segala orang-orang yang tinggi. Hana mungkin, tanpa pengetahuan, hana mungkin tanyoe mengusahakan diri berada di martabat orang, martabat yang tinggi bersama orang-orang yang tinggi, dan tanyoe menjauh diri dari derajat yang rendah bersama orang-orang yang rendah. Jadi hana mungkin tanyoe tabangun kualitas diri tanpa pengetahuan. Wa qad khuliqal insanu fi ahsani taqwim. Dan sungguh telah diciptakan akan manusia fi ahsani taqwim, pada sebagus-bagus bentuk. Manusia nyoe asal mula jih neuciptakan lé Allah fi ahsani taqwim. Dalam kesempurnaan neupeugét tanyoe lé Allah. Tsumma radda ila asfali safilin, kemudian kembali ia kepada serendah-rendah yang rendah. Allah menciptakan tanyoe manusia di dalam kesempurnaan. Tapi kemudian tanyoelah yang turun kepada derajat yang rendah. Ka lheueh tanyoe geupeugét lé Allah, cit dapat pukon cit fi ahsani taqwim geupeugét tanyoe lé Allah. Tetapi perilaku tanyoe sendiri yang kemudian membuat tanyoe menjadi rendah. Tsumma umira ay yataraqqa ila a'la illiyin. Kemudian diperintahkan akan bahwa naik ia kepada a'la illiyin. Setelah tanyoe kembali kepada rendah, salah langkah lam taudeb, salah tacok kesimpulan dalam tajalani kehidupan nyoe. Lalu kemudian neuajak tanyoe, neuutus para nabi, neupeutreun kitab, neutinggalkan para ulama rata sagoe sebagai ureuëng nyang peutroh ajakan dari Allah untuk tanyoe kembali kepada derajat yang tinggi, yang derajat nyoe keuh yang menjadi posisi tanyoe di awal mula geupeugét tanyoe lé Allah. Cit gét teupon, man dudoe karena salah dalam tabersikap, salah dalam tacok kesimpulan, salah dalam geutanyoe berperilaku lam kehidupan, dudoe menjadi rendah. Maka treun para nabi, geupeutreun kitab suci, geutinggalkan ileumé melalui para ulama untuk geudongkrak kembali tanyoe, supaya kembali kepada ketinggian. Wa man lam yumayyiz bainas sufli wal ulwi, siman yang tidak dapat membedakan ia di antara kerendahan dan ketinggian. Ureuëng nyang hana mampu membedakan teuh derajat nyang tinggi dan teuh derajat nyang rendah, nyan la yaqduru ala raqi qat'an, tidak mampu ia di atas naik secara pasti. Ureuëng nyang hana turi teuh nyang manyang, teuh nyang rendah, nyan pasti, qat'an, dipastikan ureuëng nyan hana mampu naik kepada derajat yang tinggi. Hai bèk lé taneuk peugah geuék meugeuturi hana. Maksudnyoe untuk tacok keusimpulan, taputuskan kiban sikap tanyoe. Watèe taneuk cok sikap, meusikap nyang gèt hana turi, bèk lé taneuk peugah tacok. Nyoe nyang gèt pakiban. Nyan meunyang gèt nyan hana tateu'oh. Ha, maka meunyoe hana tateu'oh bedakan teuh nyang rendah, teuh nyang tinggi, hana mungken tanyoe mampu naik kepada derajat nyang tinggi, pasti hana mampu. Wa innama syakku fi man arafa dzalika fa innahu rubbama la yaqduru alaihi. Dan hanya saja keraguan itu pada siman yang mengetahui ia akan demikian, ha, maka bahwa sungguhnya man kadang-kadang tidak mampu ia di ateuehnya. Meunyoe ureueng hana peungeutahuan, nyan pasti gobnyan hana keumampuan untuk beuranjak lam udép nyoe, ha, menuju derajat nyang tinggi. Nyan pasti aju. Nyang na ragu-ragu sagai, peue mampu, peue han, bak ureueng nyang na peungeutahuan. Ureueng nyang na peungeutahuan nyoe mantong diragukan, apakah mampu atau tidak. Jadi, nyang na peungeutahuan diragukan mampu atau tidak. Meunyoe nyang hana peungeutahuan, dipastikan han mampu. Hai meudum ureueng sép peungeutahuan geuh, sép ileumèe geuh, geuteu'oh that teuh sikap nyang ideal, teuh sikap nyang hana ideal. Kadang-kadang dalam keunyataan keuhidupan han mampu beusikap ideal. Padahai geuteupeue gobnyan nyang ideal kon lagèe nyoe. Teutapi han mampu gobnyan, han mampu geupaksakan diri untuk bersikap dengan sikap yang lebih baik. Padahai na keumampuan. Bukan na peungeutahuan. Man bayangkan laju, meunyoe tanyoe han sép peungeutahuan. Cit hana meutaturi raba pih. Meutateu'oh tan. Ha. Maksud terdesak tanyoe dalam saboh kondisi. Kiban tanyoe seuharus jih tabersikap secara ideal. Sikap nyang paleng gèt tanyoe pakiban. Meunyoe hana peungeutahuan, ileumèe hana, derajat-derajat nyoe hana tateu'oh. Teuh sikap nyang gèt, teuh sikap nyang hana gèt, teuh nyang paleng gèt, teuh nyang kureueng gèt, hana tateu'oh bedakan, maka pasti dalam mengambil sikap dudoe, tanyoe dikendalikan oleh hawa nafsu. Pasti kendalikan oleh hawa nafsu. Watèe tapiléh keusimpulan lam udép, pasti roh meupiléh atra nyang paleng seusuai deungon nafsu teuh. Man nafsu manusia? Nafsu manusia nyoe ijih pasti ingin mangat-mangat, ingin ringan-ringan. Ha, meunyoe bak surah udép ingin seunang-seunang. Dudoe pasti roh meucok sikap, sikap nyang lagèe nyan. Cit meunan roh meucok sikap. Pakon? Karena dalam tacok sikap nyoe, filter jih, filter ilmu dan filter makrifah nyoe hana. Jadi, nyang na peue cit? Nyang na adalah perasaan sagai. Jadi, dudoe itentukan ju lé perasaan, idorong ju lé perasaan. Hai mai geutanyoe nyang na peungeutahuan bacut, nyang na peungeutahuan bacut, tapi hana tateu'oh siat tanyoe. Teuh na peungeutahuan bacut. Tacok saboh sikap, nyang sikap nyoe padahai hasil keuputusan hawa nafsu. Cuman dudoe untuk tatôb, tapeugah alasan, mita alasan-alasan. Ya, beuna. Nyan sikok le ju alasan. Macam dua alasan, si jeuet laju dan até deungoe lé gob payah inggok-inggok alasan. Ha. Hai geu alasan-alasan tanyoe di masa-masa awai cit. Pakon hana neuék beuet? Nyang keuh hana payah meutak cipta, tapi alasan si teubiet ju keudroe, crang-crang teubiet. Pakon hana neuék beuet? Aneuk na teungoh sibuk that, nyoe lheueh nyoe, insya Allah taék hana tapeuri-peuri. Pakon hana neuék beuet? Mawe. Pakon hana neuék beuet? Seu-i. Pakon hana neuék beuet? Ha, teungoh na bu tian. Padahai tanyoe na peungeutahuan. Nyang gèt tamita ileumèe peue hana. Tanyoe mandum na peungeutahuan bahwa nyang gèt adalah mita ileumèe. Tetapi dalam keunyataan jih tanyoe kadang-kadang hana mampu bersikap dengan sikap yang ideal. Karena dikalahkan, pertimbangan kebijaksanaan tanyoe lé hawa nafsu, dudoe bersikap dengan sikap yang salah. Cuman yak bék meuri salah sikap nyan dudoe tatôb ngon alasan-alasan. Ya, meunan. Dudoe tanyoe berada di kehancuran. Jalan tanyoe adalah jalan yang akan menghancurkan diri tanyoe sendiri. Ha, bak tapike tanyoe berhasil tapeungeut gob. Prestasi tanyoe ék tapeungeut. Ha. Hai memang beutôi gob ék tapeungeut. Tetapi keubeh buet that tanyoe kon teungoh tapeungeut gob. Soe cit tapeungeut? Teungoh tapeungeut droe keudroe. Nah, dudoe nyang keuh meuhu-hu ju. Keu meuhu-hu, meuhu-hu, meuhu-hu. Padahai meunyoe tanyoe mampu kembali pada titik di mana Allah neuciptakan tanyoe fi ahsani taqwim, maka sungguh udeb tanyoe akan mulia di donya dan akhirat. Mulia udeb di donya, makna jih udeb tanyoe nyoe menjadi jalan menuju kebahagiaan akhirat. Kon makna bahagia udeb donya, itu donya nyoe seunang that udeb, kon nyan. Tetapi udeb tanyoe di donya nyoe menjadi perjalanan yang membuat tanyoe senang singoh lheueh tamaté. Maka, karena nyan alasan utama pakon Allah neuciptakan tanyoe, nafsu dan syaitan nyoe ijih han tinggal diam. Maka ijih akan ime berbagai macam godaan, ime berbagai macam siasat untuk dihancurkan tanyoe. Keupeue tujuan jih? Supaya tanyoe yak sapat ngon jih singoh lam neuraka uroe akhirat. Jadi ime berbagai macam godaan. Di samping tantangan hawa nafsu dan syaitan, tanyoe juga berhadapan dengan tantangan-tantangan yang lain. Oh, that jai tantangan. Ha. Lam Aqabah Awarid, peuet boh tantangan. Tantangan dunia, tantangan pergaulan, tantangan syaitan, tantangan hawa nafsu. Kiban bak tahadapi, kiban bak tahadapi tantangan dunia. Nah. Jadi keberadaan tanyoe di dunia nyoe, pakiban cara tatempatkan pada tempat tanyoe tidak ditenggelamkan lé dunia, tapi tanyoe mampu selamat mengarungi dunia nyoe menuju akhirat. Nyan saboh tantangan yang luar biasa. Ha, tantangan galak keu seunang, tantangan galak keu le péng, tantangan nafsu tanyoe galak kepada kemewahan, galak kepada yang lazat-lazat. Nyan tantangan tersendiri. Tanyoe hana mampu lam udeb nyoe tanyoe bersikap bahwa yang paling penting bagi tanyoe adalah yang penting untuk uroe akhirat. Meunyoe sesuatu yang penting untuk uroe akhirat bagi diri droe teuh, ata nyan penting. Yang hana penting untuk uroe akhirat bagi diri droe teuh, ata nyan hana penting. Jadi, tanyoe hana mampu memutuskan sesuatu dengan prinsip-prinsip yang lagée nyan. Dudoe meumeureuh-reuh teuh udeb teuh. Meureuh-reuh udeb dalam makna tanyoe lam taudeb nyoe hana mampu bersikap dengan sikap yang seharusnya ureuëng beriman bersikap. Nah, mindset tanyoe hana beutôi, cara berpikir tanyoe keliru, dan seterusnya. Nyan baru tantangan, baru tantangan duniawi, baru tantangan dunia. Meutamah lom dengan tantangan pergaulan. Roh tameungon dengan ureuëng yang hana mendukung tanyoe menjadi lebih baik. Roh tameungon kon ngon ureuëng pakat tanyoe bak kebaikan, atau malah sikadang-kadang gara-gara tameungon ngon po kheun gara-gara tameungon dengan pergaulan nyan, seumaken jiôh tanyoe dari kebaikan. Beureukan watée hari-hari meuseumpama jih na teuingat-teuingat keu Allah. Dudoe hana, lheueh taduek-duek lam grup nyan, dudoe cit keu péng saja meucukot. Keu péng saja. Cara mita péng, padum na péng ikah uroe nyoe. Cit keu nyan saja. Sehingga dudoe pikeran tanyoe teuracuni lé pergaulan. Ha, beureukat meurumpok meuzikir. Beureukat meurumpok baca Quran. Ha, dudoe taeu droe teuh seumaken hari kon seumaken tamah gét. Kon seumaken tanyoe iék deurajat tanyoe. Lam puasa beureukat meurumpok khatam lhée goe Quran. Nyoe uroe nyoe, meuseumpama, karab siteungoh Ramadhan, meu-15 juz gohlom trok. Pakon? Pikiran sudah teracuni. Diracuni lé peue? Bak droe teuh kana peunyakét. Peunyakét han mampu tanyoe memisahkan diri dari bahaya, dari pohon bahaya-bahaya yang ditimbulkan dari dunia, kemudian diperparah lé salah pergaulan. Nah, ketidakmampuan tanyoe menghadapi tantangan dunia ditamah dengan salah pergaulan, maka menjadi lahan yang paling empuk bagi syaitan untuk dimainkan peran. Nyai, syaitan tinggai iyup-yup sagai. Hai cit brok kana brok droe. Nge cit kana. Syaitan tinggai sagai, icok kipah ipot jih. Ipot-pot sagai. Mui beudah apui, beudah apui. Kon yak mekeh itot lé syaitan, cit nge kana. Nge kana, kayée ka meutumpok, tinggai syaitan ipot-pot sagai. Pengaruh dunia, pergaulan, tamah ngon peran syaitan, kemudian disetujui dan disepakati lé hawa nafsu. Nyan. Watée ka disetujui dan ka disepakati lé hawa nafsu, dudoe roh tatanyong, nyoe nyang ka tapeubuet nyoe na beutôi kah? Hawa nafsu, ha, nyang terkontaminasi lé pengaruh syaitan, pasti jaweueb, cit ka beutôi lagée nyoe. Cit ka paih that meunoe. Jadi, dudoe leungkap persoalan bak nyan. Nyan barô bicara saboh tantangan, barô bicara akabah awarid. Nah, galom bicara tantangan berikutnya. Tantangan-tantangan mawané. Tantangan soal kebutuhan udeb, soal rezeki, kebutuhan udeb. Tantangan soal kekhawatiran-kekhawatiran tanyoe terhadap masa depan. Tantangan tanyoe menghadapi musibah, cobaan dan bala. Tantangan tanyoe menghadapi dinamika dan keberagaman takdir Allah lam kehidupan tanyoe. Na saat geubi lé Allah tanyoe seunang, na saat geubi lé Allah tanyoe susah, na saat geubi lé Allah mudah rezeki, na saat geubi lé Allah sempit rezeki, na saat geubi sakét, na saat geubi sehat dan seterusnya. Pakriban bak tahadapi tanyoe? Padum na ramé ureuëng hancur deungon peukara rezeki. Padum na le ureuëng gadôh keuteunangan udeb sehingga han mampu gobnyan geuibadah deungon khusyuk keu Allah gara-gara kekhawatiran-kekhawatiran masa depan. Padum na le ureuëng nyang beurubah menjadi jahat gara-gara tertimpa musibah, gara-gara tertimpa bala. Beureukan toe ngon Allah, teutapi lheueh keunong musibah, lheueh keunong cobaan bak Allah, tuwoe geuh keu Allah. Beureukan na geuseumayang, dudoe seuseumayang ka abéh tinggai. Watée beureukan galom geucoba lé Allah ngon deuk, galom geucoba lé Allah ngon fakir, hana tinggai seumayang. Watée geubi fakir lé Allah, sibok bak nyoe, bak peue kheun, bak tahadapi fakir nyoe dudoe tuwoe teuh keu Allah. Padum na le ureuëng nyang han mampu menyesuaikan diri deungon dinamika dan keberagaman takdir Allah lam kehidupan tanyoe. Ha, nyoe adalah tantangan-tantangan nyang meunyoe hana mampu talewati tanyoe, nyan tanyoe pasti akan binasa lam perjalanan udeb nyoe. Jadi, seubeutôi jih meunyoe keu masalah dan tantangan bagi tanyoe cit kompleks. Jadi leungkap, meunyoe paket, paket leungkap. Nyang keujeuet di mukadimah neupeugah lé Imam Ghazali, jalan akhirat nyoe sedikit orang yang menempuh, banyak yang tidak mau menempuh. Dari sedikit ureuëng nyang menempuh jalan akhirat nyoe, sedikit nyang dudoe jadeh, ramé nyang bateue. Nyang reuncana phon dit, ramé nyang hana meurencana, pi lôn ka jeuet lagée nyoe ju hom, ya, that kuseumiké udeb nyoe. Ka keu meunoe ju keudeh. Ka tamong neuraka teuh, ka keu tamong. Ramé nyang meunan, dit nyang na reuncana membangun kehidupan dunia nyoe sebagai perjalanan ke surga. Dari nyang dit nyoe, dit nyang jadeh. Seubahagian ôt reuncana tok, dudoe hana jadeh lé, bateue. Nyang jadeh nyoe sedikit yang berhasil menempuh perjalanan, ladôm terkendala di tengah perjalanan, han trok u akhir. Sebahagian dari nyang dit nyoe, dit lom nyang beutôi-beutôi mampu bertahan sampai dengan iteubiet roh dari tuboh. Ladôm mampu cit, tetapi hana mampu bertahan lama. Han ék peutheun sampai ngon maté. Siteungoh gét geuh, dudoe ka hana gét lé. Siteungoh ék geupeutheun, dudoe han ék peutheun lé. Teuka brat that, ka payah menyerah. Han ék lé. Jadi dudoe, yang selamat dan bahagia uroe akhirat adalah yang sedikit dari golongan yang sedikit, dari yang sedikit, dari yang sedikit. Nah, hai memang cit lagée nyan. Pakon lagée nyan, hai cit meunan droe geupeugah lé Allah. "Innal jannata huffat bil makarih, wa annan nara huffat bis syahawat." Karena syurga nyoe memang neupeugah lé Allah, syurga nyoe neupeugah lé Allah dikelilingi lé hal-hal yang tidak disukai lé nafsu. Lé hal-hal yang hana sesuai ngon nafsu. Sehingga meunyoe tanyoe tahindari hal yang hana sesuai dengan nafsu, pasti tanyoe han mendekat ke syurga. Sementara neraka, wa annan nara huffat bis syahawat. Sementara neraka nyoe ijih dikelilingi dan dipagari lé hal-hal yang disukai lé nafsu. Sehingga meunyoe lam udeb nyoe tanyoe taturuti hawa nafsu, nyan roh meuturuti sesuatu yang membuat tanyoe hari ke hari semakin dekat ngon neraka. Nya, nyan keuh watée geuingat komplek that tantangan nyoe, pakon para aulia-aulia awai, ureuëng-ureuëng saleh awai, geumo sabe, geuklik sabe, "Paki lôn ék seulamat lôn, paki lôn ék seulamat lôn," karena geuingat tantangan nyang geuhadapi nyoe brat that, sehingga khawatir geuh that-that peue ék seulamat atau hana. Meunyoe geutanyoe hana teupeue sapeue, hai, puléh keudroe teuh. Hai, sapeue hana teupeue, nyoe puléh. Hana teupeue-sapeue pih nyoe puléh keudroe teuh. Igoe ka abéh susah, nyoe susah dan igoe ka abéh iklik deh nyoe, hai, hana tateupeue. Peue taklik teuma. Takhém-khém keudroe teuh. Nyan terkait dengan pentingnya pengetahuan terkait dengan perkara nyoe, neupeugah lé Imam Ghazali. Wa arbabul ahwal qad taghlibuhum halatun taqtadi ay yakuna su'al mazidan lahum fi darajatihim. Ha, walakin bil idafah ila halihim, fa inna mathala hadhil a'mal bin niyat. Ha, dan wa arbabul ahwal, dan bermula sahib-sahib keadaan, qad taghlibuhum halatun, terkadang-kadang digalabah akan mereka itu oleh kondisi, oleh keadaan, taqtadi an takuna su'al mazidan lahum fi darajatihim, yang mengkehendaki ianya keadaan bahwa adalah meminta itu penambah bagi mereka itu pada derajat mereka itu. Ha. Arbabul ahwal. Ha. Nyan kadang-kadang na ureuëng nyan berada pada saboh kondisi yang mengharuskan ureuëng nyan geumeulakée, tetapi meulakée nyan adalah sesuatu yang mazidan lahum fi darajatihim, sesuatu yang menambah derajat mereka itu. Na kondisi-kondisi ureuëng meulakée, nyang meulakée nyan adalah saboh kondisi nyang harus geulakukan untuk meutamah deurajat geuhnyan singoh uroe akhirat. Na nyang meunan. Walakin bil idhafah ila halihim, dan tetapi dengan tanisbah, dengan taidhafah kepada keadaan mereka itu. Tapi hana keu mandum ureuëng, keu ureuëng-ureuëng tertentu yang memiliki kondisi yang lagée nyan. Ha, sehingga untuk meunoe lah. Meuseu tanyoe tabaca riwayat-riwayat, sejarah-sejarah ureuëng awai, perjalanan udeb ureuëng saleh-saleh awai. Kadang-kadang na bahagian daripada ureuëng-ureuëng saleh nyoe, ha, nyang geumeulakée. Maka beutateupeue lé tanyoe, Kadang-kadang ureuëng nyang meulakée nyoe adalah ureuëng nyang berada pada saboh keuadaan, pada saboh kondisi nyang meulakée nyoe bagi geuhnyan kon mengurangi derajat dan martabat, tetapi meulakée nyoe justru mazidan li martabatihim, justru menjadi penambah bagi derajat mereka di akhirat. Na nyang kondisi lagée nyan. Ha. Fa inna masala hadzihil a'mal binniyat. Ha, maka bahwa sungguh umpama ini segala amal itu dengan niat. Jadi, dudoe pat iduek ukuran jih, ukuran jih iduek mandum pada niat. Pakon sampai geuhnyan lagée nyan, pakon sampai bersikap lagée nyan. Ha, nah, dalam perkara nyoe, karena nyoe jih disandarkan kepada niat dan disandarkan kepada kondisi-kondisi tertentu yang meulakée nyoe menjadi mazidan lidarajatihim, ata nyoe hanjeuet tajadikan sebagai pedoman yang talepaskan, hanjeuet tajadikan sebagai peue nan jih panutan yang talepaskan dari kondisi yang na lagée bak ureuëng nyan dan hanjeuet talepaskan dari niat yang na lam até ureuëng nyan. Hanjeuet peusaban droe yue dan peugah. Hanjeuet gampang-gampang dan cepat-cepat that tapeusaban droe deungon ureuëng nyan. Hanjeuet takheun man ureuëng jih keu na si geumeulakée. Hai na geumeulakée, tetapi keuadaan ureuëng jih ngon keuadaan tanyoe hana saban. Ata nyang na lam até ureuëng jih ngon ata nyang na lam até geutanyoe hana saban, sehingga hanjeuet tapeusaban droe. Bék geutanyoe ban taeu secara zahir, gobnyan na geupeubuet meunan, tabeudôh geutanyoe tapeubuet lagée gobnyan peubuet. Hanjeuet meunan. Na ureuëng nyang keubai tutong, jeuet geumat apui. Geubeudôh nyan geumat ju apui. Hai, tapi gobnyan na keubai geuh, geumat apui han tutong. Peugah lé gob, nyan ngeue nyan nunggu tutong. Pane tutong, ka ureuëng jih geumat hana geututong. Tak mat deh, nyan luyak jaroe teuh, hanjeuet tapeusaban. Di ureuëng jih laén kondisi. Geutanyoe laén kondisi. Nah, jadi na kondisi-kondisi tertentu yang meulakée nyan menjadi penambah derajat. Wa dzalika kama ruwiya, dan bermula demikian sebagaimana barang yang diriwayatkan, anna ba'dahum ra'a Aba Ishaq An-Nuri rahimahullah yamuddu yadahu wa yas'aluna an-nas fi ba'dil mawadhi'. Bahwa sungguh ba'duhum melihat ianya ba'duhum akan Aba Ishaq An-Nuri rahimahullah, yamuddu yadahu, mengulurkan ia akan tangannya, wa yas'alunan nas, dan meminta ia akan manusia pada sebagian tempat. Abu Ishaq An-Nuri na gak meulakée-lakée bak sebagian tempat. Qala, geukheun lé ba'duhum, fasta'zamtu dzalika wastaqbahtuhu lahu. Aku tuntut besarkan akan demikian, dan aku tuntut kabehkan akannya baginya Aba Ishaq An-Nuri. Kan geu-eu lé ureuëng laén, eu lé ureuëng laén, Aba Ishaq An-Nuri geuleueng jaroe, geumeulakée-lakée bak ureuëng di sebahagian tempat. Eu lé ureuëng laén. Ha, ureuëng nyang eu nyan teuseureh lé até geuh. Fasta'zamtu dzalika. Hai meulakée-lakée nyan, ha, meupeue kheun Aba Ishaq jak meulakée-lakée nyan, hai nyan geupandang sebagai sesuatu yang rayeuk, sebagai sesuatu yang penting, yang peureulée. Tetapi wastaqbahtuhu lahu. Tetapi karena nyang jak meulakée nyan Aba Ishaq, nyan geuanggap hana patôt. Meusti hana kon lam até ureuëng nyan, kon geupandang reundah ureuëng meulakée, hana geupandang reundah ureuëng meulakée. Tetapi karena ata nyan geujak peubuet lé Aba Ishaq. Sehingga hana patôt meunyoe gobnyan nyang tukang jak meulakée. Hai jak meulakée, jak leueng jaroe bak manusia kan jak meulakée-lakée. Hana patôt karena Aba Ishaq, kon dalam makna geujak rendahkan ureuëng nyang meulakée, tapi karena Aba Ishaq gobnyan nyang menjadi persoalan gobnyan, Aba Ishaq nyang peubuet, Aba Ishaq An-Nuri. Ka keuh dudoe, fa ataitul Junaid rahimahullah. Maka aku datangi akan Junaid Al-Baghdadi rahimahullah. Fa akhbartuhu bidzalika, lalu aku ceritakan dengan demikian. Ka keududoe gobnyan bingung geuh lé ureuëng kalon nyan. Kiban nyoe. Dudoe geujak teuk keudeh bak Junaid Al-Baghdadi. Geujak cerita teuk teuntang peue nyang geukalon nyan bahwa Aba Ishaq An-Nuri ka na geumeulakée-lakée bak ureuëng. Geucerita teuk bak Imam Junaid. Faqala, geujaweueb lé Imam Junaid Al-Baghdadi, "La ya'dhamu hadza 'alaika." Tidak besarlah ini di atasmu. Fa innan Nuri lam yas'alin nas illa liya'tihim. Karena bahwa sungguh An-Nuri itu tidak meminta ia akan manusia, illa liyu'tihim, kecuali untuk bahwa memberi ia akan mereka itu manusia. Ya. Jadi, peugah teuk lé, teuk geucerita bak Imam Junaid Al-Baghdadi, peugah lé Imam Junaid Al-Baghdadi, "La ya'dhamu hadza 'alaika." Bék that neujak peususah droeneuh. Bék that neujak anggap, neujak pandang peue nyang neukalon nyan saboh hal nyang luar biasa. Hai Aba Ishaq An-Nuri ka geumeulakée-lakée. Pakon? Fa inna Nuri, nyan Aba Ishaq An-Nuri nyan, nyan kon ureuëng sembarangan. La yas'alun nas illa liyu'tihim. Dia itu tidak meminta-minta pada manusia kecuali niatnya untuk memberikan kepada manusia. Nyang gobnyan geumeulakée-lakée bak ureuëng, nyan nyang geubeurharab lé gobnyan kon jak ibi keu gobnyan, teutapi jak jeuet geubi sesuatu keu ureuëng. Kiban maksud jih? Wa innama sa'alahum liyusibahum fil akhirah fayu'jaruna min haitsu la yadurruhum. Dan hanya saja meminta ianya An-Nuri akan mereka itu manusia, supaya bahwa memberi pahala ia akan mereka itu manusia pada uroe akhirat. Kiban maksud, maksud jih meunoe, Abu Ishaq An-Nuri nyang geumeulakée bak ureuëng, tujuan gobnyan supaya gobnyan deungon seubab geumeulakée meunjadi cara bagi gobnyan geubi pahala keu ureuëng bi jih. Pakon geulakée? Jak na pahala keu ureuëng jih. Geulakée nyoe untuk geubi pahala keu ureuëng jih. Fayu'jaruna fil akhirah, jak meurumpok pahala singoh uroe akhirat. Geubeudôh teuk geulakée. Jak meurumpok pahala seudeukah keu ureuëng jih. Hai, dan i Abu Ishaq An-Nuri memang meunan jiwa droe geuh, darah gapah geuh lagée nyan. Bék tabeudôh geutanyoe teuk ka tapaké alasan nyan. Hai pakon gadôh meulakée? Hai lôn kulakée kon keu peue laén, nyan meurumpok pahala geuh nyan. Nyan bék tajak peue Abu Ishaq An-Nuri droe teuh. I gobnyan cit meunan droe geuh. Niat gobnyan untuk geuberikan pahala keu ureuëng jih lewat geulakée lé gobnyan, watée ka geulakée geubi. Dan geulakée nyan haitsu la yadurruhum, geulakée nyan dengan cara-cara yang tidak memudaratkan mereka. Wa ka'annahu asyara bihi ila qaulihi sallallahu alaihi wasallam. Dan seolah-olahnya Imam Junaid mengisyarah ia dengannya, dengannya cerita Abu Ishaq An-Nuri nyan, ila qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kepada sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue neupeugah lé Nabi, "Yadul mu'ti hiyal ulya." Tangan pemberi itu, dianya itu yang tinggi. Jaroe ureuëng meubi, nyang keuh nyan jaroe nyang mulia. Jadi An-Nuri geujak meulakée jak mulia ureuëng bi. Kon gobnyan butuh dan hawa geuh keu pemberian, jak mulia ureuëng jih, keu nyan geubi. Keu nyan geujak meulakée. Faqala ba'dhuhum, ha, geukheun lé ba'dhuhum, "Yadul mu'ti hiya yadul akhid lil mal." Ha, geukheun lé ba'dhuhum terkait dengan hadis yadul mu'ti hiyal ulya nyan, yadul mu'ti bermula tangan pemberi, hiya, dianya itu yadul akhid lil mali, itu tangan pengambil bagi harta. Lam hadis geupeugah kan, yadul mu'ti hiyal ulya. Tangan pemberi itu tangan yang mulia. Ha, geutafsir lé ba'dhuhum. Teuh lé tangan pemberi nyan. Tangan pemberi, maksud jih, neupeugah lé ba'dhuhum adalah tangan jaroe ureuëng teurimong harta. Man gobnyan ka ureuëng teurimong, kon pemberi. Meunoe rot satu sisi, gobnyan geuteurimong harta, teutapi rot sisi nyang laén, li'annahu yu'ti tsawab wal qadar lahu. Ha, karena bahwa sungguhnya pengambil harta itu memberi ia akan fahla dan derajat baginya seseorang, la lima ya'khudhu, bukan karena barang yang mengambil ia akannya. Geukalon rot sisi ureuëng teurimong harta pemberian nyoe, i gobnyan tukang bi keu ureuëng nyang bi keu harta keu gobnyan. Man beda nyang geubi sagai. I ureuëng jih geubi keu gobnyan harta. Ureuëng teurimong harta nyoe geubi fahla keu ureuëng bi harta. Jadi ureuëng jih beutôi mu'ti, tapi mu'til mal, geubi harta. I ureuëng teurimong harta nyoe mu'ti cit, mu'ti pu, mu'ti sawab wal qadar. Tukang bi fahla dan tukang bi derajat yang tinggi keu ureuëng yang memberi jih. Jadi yadul mu'til ulya adalah jaroe ureuëng teurimong harta, karena gobnyan adalah pemberi fahla dan pemberi derajat kepada ureuëng yang mubi keu gobnyan. Nah. Ka. Tsumma qala al-Junaid. Lheueh cerita-cerita tentang An-Nuri nyan, geukheun lé Imam Junaid Al-Baghdadi bak ba'dhuhum bunoe, "Hatal mizan, berikan aku akan timbangan." Geukheun bak ureuëng-ureuëng nyan bunoe, ureuëng nyang jak cerita nyan bak Imam Junaid. Geukheun lé Imam Junaid, "Beuh cicok timbangan keunoe, cicok céng keunoe." Ha, keu ijok céng. Geucok céng lé Imam Junaid Al-Baghdadi, "Fawazana mi'ata dirham," lalu menimbang ia akan 100 dirham. Ha. Lalu ijok céng, geucok péng 100 dirham, geutimang. Ha, geutimang. "Tsumma qabadahu qabdatan fa'alqaha 'alal mi'ah." Kemudian menggenggam ia akannya dirham qabdatan, akan saboh genggaman. Jadi, "Tsumma qabadahu qabdatan," kemudian menggenggam ia akannya dirham akan saboh genggaman. Ka lheueh geutimang, geucok céng bunoe, ka lheueh geutimang 100 dirham ka geutimang. Jadi lheueh geutimang nyan, geuraba lom lam dirham geucok saboh reugam, "Fa'alqaha 'alal mi'ah." Geucok saboh reugam, geutik lom lam dirham nyang ka lheueh geutimang bunoe 100 dirham nyan, geupasoe lom keunan. "Tsumma qala." Kemudian berkata ianya Imam Junaid, geukheun lé Junaid, "Ihmilha ilaihi." Bawa olehmu akannya kepadanya An-Nuri. Cok nyoe, geuboh malum, phon geuboh 100 dirham. Óh lheueh geucok saboh reugam, pasoe lom keunan. Geukheun bak ureuëng jih, "Cok, jak mé nyoe siat, jak jok nyoe siat keu Aba Ishaq An-Nuri." Faqultu fi nafsi, lalu aku kata pada diriku, "Hai ureuëng nyang bunoe ba'dhuhum bunoe kan watée kalon meunan sikap Junaid Al-Baghdadi nyang roh geukheun lam até geuh. Innama yuwazinu syai' liya'rifa miqdarah." Hanya saja menimbang ia akan sesuatu supaya tahu ia akan kadarnya. Phon bunoe geuyue cok céng. Geucéng 100 dirham. Céng nyan kan keupeue gak céng, jak geuteuduem jumlah hai. Fa kaifa khalata bihi majhulan? Lalu bagaimana mencampur ia dengannya syai' akan yang dimajhulkan? Hai, tapi dudoe lheueh geutimang gak cok saboh reugam teuk nyang hana geutimang lé gak tik keunan lam balum 100 dirham nyan. Keuneuk leubuet, meunyoe tatanyong lam balum nyan padub asoe. Tujuan geutimang bunoe jak meudum, tapi dudoe geujak jampu ngon atra nyang hana meudum. Meupikiran gobnyan, nyang geutimang pu, nyang gak tik lom nyoe pu. Wa huwa rajulun hakim. Dan dianya Junaid itu lelaki yang bijaksana. Wastahyaitu an as'aluhu, dan aku malu bahwa aku tanyai akannya. Ha, meupikiran, meupikiran geuh cit. Tetapi karena Imam Junaid Al-Baghdadi nyoe ureuëng nyang bijaksana that, ahli hikmah, ureuëng nyang ahli hikmah, maka han geujeuet tanyong. Pikiran-pikiran cit. Ka kheueh hana geutanyong. Geubeudôh, "Fadzahabtu bisurrah ilan Nuri." Lalu aku pergi dengan bungkusan kepada Nuri. Aku hana geutanyong lé, geucok bungkôh, geubeurangkat ju keudeh, geujak meurumpok ju ngon Abu Ishaq An-Nuri. Trok keudeh meurumpok ngon Abu Ishaq An-Nuri, faqala, berkata ianya An-Nuri, "Hatal mizan, berikan aku akan mizan." Trok keudeh bak Abu Ishaq An-Nuri, geukheun, "Oh, neucok timbangan that keunoe, neucok céng that keunoe." Fawazana mi'ata dirham, lalu menimbang ia akan 100 dirham. Lheueh geucok céng, geupeusoh. Geutimang teuk, geuateueh céng ukoran 100 dirham. Waqala, geukheun, "Rudduha alaihi, kembalikan olehmu akannya 100 di ateuehnya Imam Junaid." Nyoe 100 dirham nyoe cok neupulang siat keu Imam Junaid Al-Baghdadi. Ha. Wa qul lahu, dan katakan baginya Imam Junaid, peugah siat bak Imam Junaid, "Ana la aqbalu minka anta syai'an, aku tidak aku ambil daripada engkau, anta geutaukid, syai'an akan sesuatu." Peugah bak Imam Junaid, "Lôn hana lôn cok dari droeneuh sesuatu pun." Wa akhadha ma zada 'alal mi'ah, dan mengambil ia akan barang yang lebih ia di ateueh 100. Nyang lôn cok, nyang geucok lé An-Nuri bunoe, nyang sisa dari 100. Hai lam balum bunoe kan leubeh 100, karena geutamah, geutimang 100, nyang 100 nyang geucok pulang bak Imam Junaid. Geuyue keumbalikan keu Imam Junaid, geuyue peugah siat, "Lôn hana lôn cok sapeue dari gobnyan, meubacut pun hana lôn cok." 100 nyang geuyue pulang. Nyang na geucok lé gobnyan adalah ata nyang leubeh dari 100 bunoe. Hana geutimang lé, sabab nyang geutimang nyang 100 nyang sagai. Man padum nyang leubeh jih hana geutimang lé. Nya. Qala, berkata ianya ba'duhum, ureuëng nyang intat bunoe, fazada ta'ajjubi, meutamah-tamah lom umang geuh. Bunoe Imam Junaid bunoe lheueh geutimang keupeue, gak tamah lom keupeue. Oh, lheueh nyan lé Aba Ishaq An-Nuri nyoe gak timang 100 geuyue pulang keupeue, geucok sisa geupeugah gobnyan hana geucok sapeue ata Imam Junaid keupeue. Fasa'altuhu. Ma hai geupeutimang lé, hai geupeurumeuen lé, ka mumang geuthat, fasa'altuhu, dudoe meugeutanyong teuk. Aku tanyai akannya An-Nuri. Dudoe geutanyong teuk, peue jeuet lé, peue teuma lé kau. Faqala, geujaweueb lé Abu Ishaq An-Nuri, "Al-Junaid rajulun hakim." Junaid Al-Baghdadi itu lelaki yang ahli hikmah. Yuridu ayyakhudhal habla bitarfaihi, yang mengkehendaki bahwa mengambil ia akan habal, mengambil ia, memegang ia akan tali, bitarfaihi, dengan dua tarafnya tali. Geupeugah lé Abu Ishaq An-Nuri, Imam Junaid Al-Baghdadi nyan ahli hikmah. Ureuëng ahli hikmah nyan geupeukheun, geuistilahkan deungon ureuëng nyang mat taloe bak mandua ujong. Geuteupeue ata ujong nyoe, geuteupeue ata ujong jih. Ureuëng ahli hikmah geuteupeue ata nyang hana gob teupeue dum. Ha. Nyan geuistilah jih geukiaskan keu Imam Junaid Al-Baghdadi. Geujaweueb lé An-Nuri, oh, Imam Junaid Al-Baghdadi nyan adalah ahli hikmah. Wazanal mi'ah li nafsihi talban li sawabil akhirah. Ya, menimbang ia akan 100 dirham bagi dirinya karena mencari pahala akhirat. Nyan bunoe gak timang 100 dirham. Keupeue gak timang 100 dirham nyan? Nyan geutimang 100 dirham keu droe geuh, geupeuruntukkan keu droe geuh untuk geumita pahala uroe akhirat. Wa taraha 'alaiha qabdah bila waznin lillah, dan mencampakkan ia di ateuehnya 100 dirham akan saboh reugam, bila waznin, deungon tanpa geutimang, lillah, karena Allah. 100 dirham nyoe cit ka ata geutimang khusus untuk geupeuruntukkan keu geumita pahala uroe akhirat. Na niet geuh, na tujuan geuh. Peue tujuan? 100 dirham nyoe gak timang, yak meudum padum harta gobnyan nyang geupakèk untuk geumita akhirat. Man nyang sisa jih geucok saboh reugam jih, nyan beutôi-beutôi nyang saboh reugam nyan, nyan beutôi-beutôi karena Allah. Meudroe geuh mantong hana ingin geuteupeue padum jumlah ata nyan. Cit beutôi-beutôi cit tok geupeuruntukkan keu Allah. Nyang 100 keu droe geuh, nyang sisa jih keu Allah. Fa akhadtu ma kana lillah tabaraka wa ta'ala. Lalu aku ambil akan barang yang ada ia karena Allah, Maha Suci dan Maha Tinggi Ia. Lôn, neupeugah lé Aba Ishak, lôn cok tok nyang beutôi-beutôi geupeuruntukkan keu Allah. Nyang beutôi-beutôi karena Allah. Lagèe model karakter sebahagian ureueng dermawan. Watèe geumeuseudeukah, geulhuk langkèh hana geu-eu jumlah geujok. Supaya beutôi-beutôi nyan geupeuruntukkan karena Allah. Cit ngon Allah padum nyang rhot-rhot jih keudeh. Man meunyoe na ta-eu tameuseudeukah, nyan berarti tapakèk harta nyoe yak meureumpok pahala akhirat. Derajat mita Allah jiôh leubeh tinggi ketimbang derajat mita pahala uroe akhirat. Jih cit murni karena Allah. Peugah teuh lé Aba Ishak, lôn cok nyang beutôi-beutôi lillah. Wa radadtu ma ja'alahu li nafsih, dan aku kembalikan barang yang menjadikan ia akannya bagi dirinya. Atra nyang ka geupeuruntukkan keu droe geuh, nyan lôn kembalikan. Hanya karena sama-sama ahli hikmah dua geuh. Ureueng nyoe Imam Junaid ahli hikmah, Aba Ishak Asy-Syirazi ahli hikmah. Qala, geupeugah teuk lé ureueng, lé ba'dhuhum bunoe, "Faradadtuha ilal Junaid," maka aku kembalikan akannya kepada Junaid. Hai kan ka geucok bunoe 100 dirham jih, geupuwoe lom keu Imam Junaid Al-Baghdadi. Fabaka, lalu menangis ianya Junaid Al-Baghdadi. Trok geupuwoe nyan meugeumo teuk Imam Junaid Al-Baghdadi. Wa qala, dan berkata ianya Imam Junaid, "Akhadha malahu wa radda malana." Mengambil ia akan hartanya dan mengembalikan ia akan harta kami. Geucok gobnyan ata droe geukheun. Beutôi-beutôi luar biasa Aba Ishak An-Nuri nyan. Nyang geucok beutôi-beutôi nyang hanya keu droe geuh sagai. Geucok nyang ata droe geuh, ata nyang ka geupeuruntukkan lillah bunoe nyang hana geutimang, nyan sagai geucok. Sementara atra nyang ka geupeumeuri bunoe geupulang bak thot. Man pakon geuklik? Geuklik bahwa ketulusan dan keikhlasan nyoe kadang-kadang bagi sebahagian ureueng, bagi sebahagian ureueng, kadang-kadang meulapéh ngon talban lidarajatil akhirah, meulapéh ngon mita pahala uroe akhirat mantong, kadang-kadang nyan mantong rendah bagi sebahagian ureueng. Karena kan hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Hal-hal yang baik bagi abrar, bagi ahli kebaikan, kadang-kadang meunyoe bak ureueng muqarrabin, nyan mantong geukira hana gét. Hai padahai mandua gét, tetapi keu ureueng muqarrabin jih ata nyan mantong kureueng gét, walaupun nyan cukup gét ka meunyoe keu ahli abrar. Ha, nyang keujeuet geumo Imam Junaid Al-Baghdadi. Allahul musta'an, bermula Allah itu tempat meminta bantu. Nah, fandur al-an. Nah, maka peugah lé Imam Ghazali, maka lihatlah sekarang. Kaifa safat qulubuhum wa ahwaluhum. Bagaimana bersihlah hati mereka itu dan keadaan mereka itu. Wa kaifa khalasat lillah a'malahum. Bagaimana ikhlas karena Allah amal mereka itu. Hatta kana yusyahidu kulla wahidin minhum qalba sahibih. Sehingga ada ia dimusyahadah oleh tiap-tiap yang satu daripada mereka akan hati sahibnya. Min ghairi munataqati bil lisan, daripada ketiadaan berbicara dengan lidah. Geukalon lé Imam Ghazali, pakiban gleh até ureueng nyoe, pakiban gleh keuadaan ureueng nyoe, pakiban ikhlas ureueng nyoe beramal karena Allah. Gara-gara nyan, ureueng nyoe mampu geukalon asoe até ureueng laén tanpa peureulée bahasa lidah. Abu Ishaq An-Nuri geuteupeue peue nyang na lam até Imam Junaid Baghdadi. Imam Junaid Baghdadi pakiban geuteupeue ata nyang na lam até Abu Ishaq An-Nuri tanpa geupeugah haba, dua geuda tanpa geuteumanyong. Nyan ban gleh até ureuëng nyoe. Hana pakai lidah, walakin bitasyahudil qulub wa tanajil asrar. Dan tetapi dengan musyahadah hati, wa tanajil asrar, dan munajah asrar. Ngon peue sit geuteupeue? Geuteupeue deungon musyahadah até. Até nyang syuhud, até nyang teulah musyahadah. Dan geuteupeue deungon tanajil asrar, berbicara dalam rahasia. Bicara asrar, asrar gobnyan nyang bermunajah, lidah hana perlu bermunajah. Tapi geuteu'oh, geuteupeue gobnyan. Ha, kondisi nyan saban lagée geuteupeue ureuëng nyang peugah haba. Hana payah geupeugah, adak hana geupeugah pun geuteupeue. Wa dzalika natijatu aklil haram. Dan bermula demikian itu, itu natijah dari memakan yang halal. Pakon sampai gleh até meunan, sehingga mampu ureuëng nyang syuhud até lagée nyan dan munajah asrar. Nyan mandum adalah natijah daripada gét that geujaga droe geuh daripada geupajoh nyang hareuem. Gét that aklil halal. Cit até geuneuk pajoh sesuatu, geuneuk miliki, geuneuk cok sesuatu, geuneuk miliki sesuatu, geupastikan haleue tok, han meujampu deungon syubhat, apalagi nyang hareuem. Wa khulwil qalbi an hubbid dunya, dan kosong hati daripada cinta dunia. Pakon ureuëng nyang sampai jeuet keu meunan? Karena mampu geukosongkan até daripada rasa tertarik ke dunia. Wal iqbal 'alallahi ta'ala bikanhil himmah, dan menghadap di atas Allah, dengan esensi, dengan inti himmah, inti himmah gobnyan. Pakon geureumpok ata nyan? Karena ureuëng nyoe na himmah nyang tinggi untuk menghadap pada Allah. Na himmah nyang tinggi untuk geulakukan sesuatu nyang geuridha lé Allah, geuupayakan. Sehingga dudoe ureuëng nyoe meureumpok derajat nyang lagée nyoe. Faman angkara dzalika qabla tajriyati tariqihi fahuwa jahilun. Maka bermula siman yang ingkar ia akan demikian, sebelum mencoba jalannya, maka dianya itu orang jahil. Tanyoe nyang ya ingkar kondisi-kondisi lagée nyan, bahwa na ureuëng nyang lagée nyan dan mampu, na tarekat nyang mampu ipeutrok geutanyoe, meunyoe tanyoe tatempuh deungon sempurna pun akan trok keunan. Nyan meunyoe ya ingkar jalan nyan, nyan tanda fahuwa jahil. Tanda tanyoe mantong jahil that. Kaman yungkiru masalan kaunad dawa mushilan qabla syurbi. Saban lagée ureuëng ingkar meunan contoh, keuadaan ubat itu meuringankan sakét. Pajan geuingkar? Qabla syurbi, sigohlom geujieb. Persis lagée ureuëng geujieb gohlom ka geupeugah nyoe han puléh. Geujieb gohlom. Nyan saban lagée ureuëng nyang ingkar nyan, meunan kheueh ureuëng nyang gohlom itempuh jalan nyoe ka ipeugah hana mungken, ka ipeugah han trok, ka ipeugah hana meunan. Nyan adalah orang-orang bodoh, peugah lé Imam Ghazali. Wa man angkarahu ba'da an tala ijtihaduh, dan bermula siman yang mengingkar ia akannya setelah panjanglah ijtihadnya. Meunyoe na ureuëng ya ingkar ata nyan, ya ingkar musyahadah nyang lagée geuceurita bunoe, setelah geulakukan ijtihad nyang panyang, hatta bazala kanhi majhudihi, sehingga mengerahkan ia akan esensi majhudnya, akan esensi kesungguhannya, walam yasil, dan tidak sampai ia, fa angkara dzalika bighairih, maka mengingkar ia akan demikian bagi lainnya, itu kana ada ia seperti siman yang minum ia akan peringan sakit, walam yu'assir fi haqqih khassah, dan tidak memberi bekas pada haknya secara khusus, li'illatin fi batinih, karena na penyakit di dalam batinnya, fa akhadha yungkiru kaunad dawa mushilan. Ha, maka jadi ia mengingkar ia keadaan ubat itu peupuléh sakét. Meunan cit meunyoe na ureuëng ka itempuh jalan nyan, deungon segala daya dan upaya ikerahkan mandum untuk itempuh jalan nyan, untuk itempuh tarekat nyan. Tapi dudoe han trok. Pakon han trok? Na persoalan nyang gohlom selesai sehingga han trok. Nyan até han trok bak droe geuh, geujak peugah hana ureuëng nyang lagée nyan. Hana jih meunan. Nyan jak peugah hana nyan, jak peugah hana nyan karena droe geuh han trok. Sehingga geupeuhana bak ureuëng laén. Nyan persis lagée sidroe ureuëng sakét, geujép ubat. Watée geujép ubat, ubat nyan han rasi bak gobnyan. Pakon han rasi? Karena na pantang nyang hana geujaga. Na masalah laén gobnyan. Ubat geujép, pantang hana geujaga, dudoe meuhana teupuléh sakét. Watée hana puléh sakét, dudoe meugak peugah teuk, pane na ubat, ubat nyan han jipeupuléh sakét. Ka gak peugah ubat nyan han jipeupuléh sakét. Padahai kon ubat nyan hana jipeupuléh sakét gobnyan, karena gobnyan na masalah laén, hana geujaga pantang. Dudoe meugak peugah teuk, gak peuumum, gak peugah teuk teunama ubat nyan han puléh. Nyan ureuëng nyang ingkar ata jih, ureuëng nyang tempuh jalan tapi han trok, gak peugah ata nyan hana, saban lagée ureuëng han puléh geujép ubat karena na masalah laén, gak peugah ubat nyoe kon tukang peuringan peunyakét. Ha, meunan. Wa hadza, wa in kana fil jahli dunal awwal, walakinnahu laisa khaliyan an haddin wafin minal jahli. Ha, dan bermula ini ureuëng nyang keudua nyoe, ureuëng nyang tempuh tapi han trok nyoe, walaupun ada ia di dalam kejahilan di bawah yang pertama, dan tetapinya tidak ada ia itu yang kosong daripada bahagian yang sempurna dari kejahilan. Walaupun bangai ureuëng nyang keudua nyoe, jahé ureuëng nyang keudua nyoe, hai hana saban that lagée jahé ureuëng nyang phon jih, tetapi nyan ureuëng nyang model nyang keudua nyan, nyan hana terleupah cit dari kebodohan. Tetap na kebodohan bak gobnyan. Balil basir ahadu rajulaini. Tetapi yang terbuka mata hati itu salah satu dua lelaki. Mau ureuëng nyang teuhah mata até ureuëng nyang pakiban? Dua droe ureuëng nyang teuhah mata até, nyang kon ureuëng jahé. Imma rajulun salikun at-tariq, fadhahara lahu misla ma dhahara lahum. Adakala lelaki yang menempuh ia akan jalan, lalu nampak baginya seumpama barang yang nampak ianya barang bagi mereka itu. Nyang hana teutôp mata até dua droe ureuëng. Nyang pertama, ureuëng nyang menempuh jalan nyoe. Lheueh geutempuh, geubantu lé Allah, neutulông lé Allah, dudoe bak ureuëng nyan deuh ata nyang deuh bak ureuëng-ureuëng awai jih. Deuh nyang deuh bak para, ata nyang deuh bak para wali, bak para ureuëng-ureuëng saleh jih. Ha, fahuwa sahibudz dzuq wal ma'rifah. Maka dianya itu sahib dzuq dan ma'rifah. Sehingga karena deuh nyan, ureuëng nyoe menjadi sahib dzuq dan ma'rifah, mengenal sesuatu dengan hakikat sesuatu. Geuteupeue hakikat mandum. Hana payah gak tanyong-tanyong bak ureuëng, geuteupeue. Ha, jadi geubi sesuatu nyang hana jireumpok lé ureuëng laén lé Allah. Wa qad wasala ila ainil yakin, dan sungguh telah sampai ia kepada ainil yakin. Ureuëng nyang troh meureumpok ata nyan geubi lé Allah, nyan ureuëng nyan geukheun ureuëng nyang telah sampai kepada ainul yakin. Ata nyang han deuh bak gob, deuh lagée, peue kheun, deuh lagée deuh ngon mata, bak lagée deuh ngon mata ulée bak ureuëng laén. Memang meubeuntuk ju deuh, geukheun ainul yakin. Wa imma rajulun lam yasluk tariq, dan adakala lelaki yang tidak menempuh ia akan jalan. Atau meunoe, na ureuëng sidroe nyang mantong dianggap teuhah mata até. Na ureuëng nyang gobnyan hana geutempuh jalan nyan. Barô geumeurunoe-meurunoe galom, galom geutempuh. Au salaka, atau ka geumulai tempuh, walam yasil, dan tidak sampai ia. Ka geutempuh, tetapi galom trok. Hai pakon galom trok, hai jai that mantong peukara-peukara dum. Walakinnahu aminun bidzalika wa sadaqa bih. Dan tetapinya itu yang percaya dengan demikian dan yang membenarkan dengannya. Tetapi walaupun droe geuh galom troh, gobnyan punya keyakinan bahwa peue nyang geuceurita lé ureuëng nyang ka troh jih bahwa benar adanya. Dan tanyoe pada saboh saat meunyoe tajalani, tatempuh ata nyoe, talengkapi syarat-syarat mandum lagée geulengkapi lé ureuëng jih, insya Allah tanyoe akan troh cit lagée ureuëng jih. Walaupun droe galom trok, tetapi geuimani dan geuyakini. Nyan ureuëng nyang model nyan, fahuwa sahibu ilmil yakin. Maka dianya itu sahib ilmul yakin. Keu ureuëng nyang lagée nyan, geukheun ureuëng sahib ilmul yakin. Jadi jih na ilmul yakin, na ainul yakin. Meunyoe ainul yakin nyang ka tareumpok keudroe teuh. Meunyoe tapatéh ata nyan na, tapi droe teuh galom meureumpok, nyan geukheun deungon ilmul yakin. Meunyoe ka meurumpok, ainul yakin. Meunyoe gohlom meurumpok tapi tanyoe tapeucaya dan tayakini, geukheun deungon ilmul yakin. Wa in lam yakun wasilan ila ainil yakin, sekalipun tidak ada ia itu yang sampai kepada ilmul yakin. Nyan ureuëng nyan adalah ureuëng nyang teuhah mata até sehingga troh pada ilmul yakin, walaupun gohlom troh kepada ainul yakin. Ha, wali ilmil yakin aidan rutbatun. Dan bagi ilmul yakin pula, itu na martabat tersendiri. Tanyoe nyang gohlom troh, tanyoe nyang gohlom troh keunan. Nyan bék tanyoe bék pesimis, tanyoe bék merasa berkecil hati, pakon? Li ilmil yakin darajah. Tanyoe nyang kana keyakinan tentang ata nyan, nyan kana saboh derajat tinggi cit. Na derajat tersendiri. Wa in kana duna ainul yakin, walaupun ada ia itu di bawah derajat ainul yakin. Ha, walaupun tanyoe di bawah derajat ainul yakin, tetapi tanyoe kana dalam barisan ureuëng-ureuëng nyang hebat. Wa man khala an ilmil yakin wa ainil yakin, dan bermula siman yang kosong ia daripada ilmul yakin dan ainul yakin, fahuwa kharijun an zumratil mu'min, maka dianya keluar daripada kelompok mukmin, wa yuhsyaru yaumal qiyamah, dan dihasyarkan pada uroe kiamat, fi zumratil jahidinal mustakbirin, di dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang ingkar, lagi orang-orang nyang teukabô, alladzi hum qutlal qulub ad-dhaif. Ureuëng teukabô alladzi, yang mereka itu pembunuh hati-hati yang dhaif, wa atba'u syayatin, dan pengikut syaitan. Nyang bék kosong dari bandua. Ka hana troh bék tapeugah hana. Tanyoe gohlom troh memang, gohlom tateupeue pasti, tapi bék tapeugah até hana troh droe tajak peugah hana. Bék kosong dari sekurang-kurang ilmul yakin. Meunyoe kosong dari ilmul yakin dan ainul yakin, nyan yuhsyaru fi zumratil jahidin al mustakbarin. Singoh geubangkit uroe akhirat, peugah lé Imam Ghazali, lam golongan ureuëng-ureuëng nyang ingkar dan ureuëng-ureuëng nyang teukabô. Tanyoe menjadi atba'us syayatin, pengikut syaitan. Fanas'alullaha ta'ala ay yaj'alana minar rasikhina fi ilmil qailin. Maka geutanyoe lakée akan Allah bahwa menjadi ianya Allah akan tanyoe mandum minar rasikhina fil ilmi, daripada ureuëng nyang raséh di dalam ilmi, di dalam ilmé qailin, di dalam ilmé ureuëng-ureuëng nyang peugah. Tameudoa bak Allah, tanyoe beumenjadi ureuëng nyang raséh di dalam ilmé nyang geupeugah lé ureuëng. Peue makna jih? Sesuatu nyang droe teuh gohlom troh, tapi geupeugah lé ureuëng nyang troh, tanyoe beumampu memahami sedalam-dalamnya. Meunan tameulakée bak Allah. Walaupun droe teuh gohlom troh, tateu'oh that gohlom, tetapi na ureuëng nyang ka lheueh troh. Nyan ata nyang geupeugah lé gobnyan, tameulakée bak Allah, tanyoe beu-ék tapahami. Ha, beu-ék tamengerti. Ha, amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yadzakkaru illa ulul albab. Kajian. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihil marji wal ma'ab.